chipped wind. Mae'r pencampwriaethau yma yn cynyddu'r tensiwn bron y bod yn dwi yn y prif gylch, bron y bod fel grisiau. Pob un adran yn mynd tuag at y Pinnacle. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Ni wedi gweld y Pinnacle gyda'r copiau Cymreig y ddoi. A'r bencampwriaeth yn yr adran A yn ogystal y ddoi. Heddiw, ni wedi gweld yr adran B bore yma. Ac nesaf fydd yr adran EC. Dyma'r olygfa ar hyn o bryd yn y de, 7 ar 20 o feirch, 4 blwydd oed a throsodd o flaen y beirniad Mrs Val Robinson. Yn wir, eiddo Sarah Hamer sydd ar y brig ar hyn o bryd, Cwm Hir The Bandit, Freddie Luke yn arddangos. Ond a fydden nhw'n aros ar y brig? Gewn ni weld. And the noise that the public and the families make very often. So now you have Mr. Davis going in front of you with the grey mare, and as you can see, both men and drivers seem as happy as anything and very, very contented. And I must say, seeing these things back, Wy'n credu bod yr hosglymau yn dod tuag at y beirniad Val Robinson. I chi'n gweld yn y gwyn fyna, a'r steward y tu ôl iddi hi. Fel i ni wedi sôn o yn y cydweithio wedi bod yn arbennig rhwng y stewardiad a'r beirniad. Y stewardiad yn gorfod cadw trefen, yn gorfod cadw at amser. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae y beirniad Val Robinson wedi cadw at ei hamser yn reit dda yn ystod y 2 ddiwrnod, dydd Mawrth. Yn ogystal â heddiw wrth gwrs. Mae'n drafod rhwng ddi hi a'r steward, Delyth Simons o'r Hwlffordd. Cydweithio da mewn amlwg. Mae'n edrych yn debyg yn dwi. Delyth mor brofiadol fel steward a yw Val fel beirniad. Tommy Fuller, Moorcroft the Master. A wedyn Moorcroft Master Tom yn ogystal. Felly tad a mab, ochr yn ochr. Y mab yn meiddi'r tad ar hyn o bryd. Ond ni lawr y llinell ar hyn o bryd. Ni ddim ar y brig. Ar y brig Sarah Hamer. Cwm Hir The Bandit. Cerddediad ola. Cerddediad ola. I Val Robinson i sicrhau bod hi'n neud y penderfyniad cywir a bod nhw'n mynd i fod yn aros yn yr un safle. Scott Gibbons sydd yn ail ar hyn o bryd. Yn edrych ar y 5ed. Starlan Zifol, Gemma Paxford ar ran Kerry Fell, Gwenllan Maddock, Derek Dykes a David Morris, Neuadd Park gyda Moorcroft Master Tom a Tommy Fuller. Ond mae yna benderfyniad, fel i chi'n clywed, mae'r dorf yn rhoi tipyn o glyw i ni. Ie wir, Freddie Luke yw hwn, a Cwm Hir The Bandit. Eiddo, Sarah Hamer. Sarah Hamer. A dwi'n meddwl bod yr ail safle wedi newid. Dwi'n meddwl mae Starlan's Ifol sydd yn. Dyma ni Starlan's Ifol, eiddo Kerry Fell. Gemma Paxford. A wedyn Moorcroft The Master, sy'n drydydd. Tommy Fuller. Felly mae yna dipyn o stori fel a wedi datblygu drwy'r wythnos o ran y newidiadau munud ola yn dos Owen. Ydy, mae hynny'n hollol wir. I ni wedi gweld tipyn o newid yn y dosbarth yma fel mae'n digwydd. Newid yn y trefen. Mae hi fan y mas.
And with that size of wagon, our horse looks a very impressive outfit. We now move on to the I dyma ni ar y brig. and this is Jane Manch Torres. Cwm Hir the Bandit. Dyna ni, Cwm Hir the Bandit, eiddo Sarah Hamer. Sarah Hamer o Lanidloes ym Mhywys. Ond Freddie Luke o Chredd Llundain sy'n arddangos. Ac wedi I fagu, ie? Sarah Hamer yw'r un sydd wedi magu'r ceffyl yma. Y tad wedyn Donis Llawen a'r fam wrth gwrs wedi cael ei magu gan Sarah Hamer, Cwm Hir My Dream. Ac wedyn yn ail, Stalins Ifol, Kerry Fell, Gemma Paxford yn arddangos. Trydydd, Mo Croft the Master, Tommy Fuller sy'n arddangos. Wedyn yn bedwerydd, eiddo teulu Price, Glynwyn Cenicki. Ond dyma ni'r un ar y brig. Cwm Hir the Bandit. Eiddo I Mrs Sarah Hamer. Ac yn aros am yr eiliad yngedfennol lle maen nhw'n cael dangos y march yn ei holl agoniant. And that's Mr. and Mrs. Annie Morrison's Moorcroft Master Home. The stallion also takes the special 68, which is a winner from their professional World Cup, Austin Mindset, and YY Stocking Event, and we give the right stallion for the best stallion. The team, and it is the main amount, the Nagaro, the Dave Pops, by a winner of the Books, the Sheol Amount, Mrs. Sarah Hamer, and Cwm Hir the Bandit. Felly'r ceffyl yma wedi enni yn 2012, geffyl ifanc o hyd, ond yn 6 oed, cofia. Llawer o'r merch yma dipyn yn hŷn. A hwnna'n ddifyr I feirniadu mae'n siŵr gyda ystod eang o oedrannau. Ydy, mae hynny'n hollol wir, ond digwydd bod mae'r un sy'n ail yn ogystal yn 6 oed hefyd, felly rhyfedd iawn I bod y ddau wedi gennu'r un flwyddyn. Ond Mo Croft Master wedyn dipyn yn hŷn wrth gwrs. Felly mae'n olygfa hyfryd ac yn olygfa sy'n sicr yn plesio'r gynulleidfa yn y brif eisteddle fan hyn yn y prif gylch. Cwm Hir the Bandit. Dyna'r march sy'n o'ch blaen chi nawr yn eiddo I Mrs Sarah Hamer ac wedi dod i'r brig yn y gystadleuaeth yma. I Merlod Cymreig Teimcob, yr Adran Ec, a dosbarth y meirch Peder O'd a throsodd.